tei Assamni sorkar. Third Bodo Accord no chwng welcome khlaio, lamsogo, ebong kendriyo sorkarni bo initiative no chwng hambai yapharo. Chini Bodoland o chini oroni haino ADC borokno je khomota rijak kha, direct funding borok mannai. Agami 3 bochoro kendriyo sorkar ononto koti taka aro khorok khainai. Bororokni je language, borokni kokno ebong Assamni sorkar bo phainai bisio 250 koti taka khorok khainai Bodoland Territorial Council ni hamkraini bagwi. Ebong aro teibo sajak kha, Bodoland ni jagano paina phalnani somosto odhikar Assam sorkarni yakni thani tongmani, bono Bodoland Territorial Region ni thani se tak yapharjaknai. Borokni 40 ta seat tongmani, tabuk 60 ta seat wngnai. Ebong Bodoland Territorial Area no law and order situation no thik narwknani bagwi aro ekjon DGP niyok khaijaknai, kwtal ekjon DGP ni bisingtwi borok thani police ni some power, kichu khomota bong thani yapharijaknai. Amtwi dhoroner chukti rok Bharat Sarkar, Bodoland tei Assam ni bisingo ekta chukti wngkha. Chwng tini NCP party sanani muchungo, chini oro INPT tongo, IPFT tongo, TSP tongo, chwng joto bodolno chini ADC eba chini borokno mwthangnani bagwi chukku andolon wngkha Tripura o. Chwng 3 din andolon khaimani yagulo Amit Shah, Mukhyamantri Biplab Deb ni bisingtwi chwngno Delhi nung tlang thangkha. Nung twlangwi bo aphuru sakha je rajyono khagyawi ADC no tamo tamo norok khomota rinani muchung dabi swi tubui phaidi, Christmas ni pore norok bai malainai. Jokhon Amit Shah Christmas ni pore chini protinidhi no ringliya, a jorao no chwng thangnai 9 tarik January o jokhon tei waisa movement chengphirkha, a movement ni pore Delhi sorkar chwngno tei waisa nukha, kendriyo sorkar ringwi jokhon chwng thangkha, 9 din chwng Delhi o nasing tongmani pore bo Amit Shah chwng bai malailiya. Chwng press meet ni bisingtwi rajyoni mukhyamantri tei Bharatni swarashtra mantri Amit Shah jino proshno khlaio, for what reason, bo karono, bo manwi kebengmani bagwi nwng tini porjonto chwngno malai mainani karon saya koi. Chwng phirok phaikha Delhi ni. Tini porjonto chwngno na Biplab Kumar Deb ji, na Amit Shah ji ni office, chwngno kebo saya ko chwngno tangwi borok malai liya. Chini swngmung omono, tini Bodoland o 1500 silai yapharo hwnwi hokang peri jara andolon khainai borokno khe norok somman rwui hai khe. Chwng jara democratic potho rasta sorok oborudh khai chwng democracy no maniwi jara thongnai no khe chwngno nwng patta riliya. Tar mane ki Amit Shah ji omo da sana nai tong, Tripura o norok jara takbo silai romya kho, norok 1500 borok silai romdi, silai joma ri phaikhe nong kok bo chwng khwnanai hinwi. Chwng Amit Shah no sanani muchungo, chwng naiya Tripura o kuno oshanti wngthung, danga hangama wngthung, chwng abo naiya. Achukdi chwng bai, Maharaja tongo oro, chwng jara political party leaders rok tongo, chwng jotono thansa. Oro chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarma tongo, INPT tongo, IPFT tongo, TSP tongo, chwng NCP tongo, Patal Kanya tongo, Ranjit Debbarma tongo, somosto stakeholder no ringwi Bharat Sarkar chwng bai bo chini hasteni Tiprasa rokno naimwthang rinani bagwi torigori achuknani dorkar. Ebong chwng tini press meet ni bisingtwi chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarmani biruddhe Sorbo Bharatiyo Bangali Chhatro Jubo Songothonni General Secretary Chandan Chatterjee hinwi phai oro somogro wanjwi rokno ek wngdi, wanjwi borok rokni biruddhe ek wngwi chwng chini ostitto rokha ma khainai hinwi je slogan ri tongmani, mo ekta sampradayik slogan, ebong mo Chandan Chatterjee ni biruddhe tangwi Tripura hasteni sorkar bo tabukbo kuno action nahar manya kho. Tangwi himale Thangnai bosoro jokhon